Timor Uang riung atus walu lima nulu resing sialiu exerce ona nia direitu hodi decidi Presidente Republika Fong ba periodo riung rua ronulu resing rua to riung rua ronulu resing itu. Relasiono hoi dane, GMN preparona pakot informasau ngida, tuirmai ita kompanya motok. Sida daung hotu ia direitu hodi partisipa ia lesaun presidensial kada tinan lima. Nunemus ba periudu rihu rua ruanulu resing rua to rihu rua ruanulu resing itu. Sida daung hotu ezerse sirne direitu hodi hili kandidatu ida tur sirene hakarak nu livre. Konstitusi Republika Demokratika Timor Leste artigu hitunu resing hat aline ida hatur Presidente Republika mak chefe estado simbolo no garantia independensia nasional no unidade estado nian no institusi demokratika sirene funcionamento regular. Presidente Republika mos komandante asli forças armadas nian. Baseia ba artigu hitunu resing lima Konstitusi RTL nebe fo liberdade ba Timoruan sira atu kandidata ang hafoi prense kriteria nebe aturia alinea dahuluk artigo nerasi hodi asume kargo nudar presidente republika batinan lima tambane ia kandidatu na insanalu resing nen mak kompete ia lesan presidensial ba periuru tina rihun rua ronlu resing rua to rihun rua ronlu resing itu. Hafoi halo kampanye eleitoral durante lorong sanu resing lima kandidatu presidente republika na insanalu resing nene hodi apresenta kompromisu politiku ba publiku lihusi lesan presidensial lorong sanu resing sia fulang marsu Sune, povo Timor Leste nebe ho idadi sanalu resing hitu baleteng hamutuk rihung atus walu lima nulu resing sia liu ezerse ona ni direitu ia festa demokrasia ne. Elitor rihun atus walu lima nulu resing sia ne kompostu husi railarang no diaspora. Elitor rihung atus walu resing ne mai husi munisipio Aileu, Ainaru, Baucau, Bubonaru, Kovalima, Dili, Ermera, Lauteng, Likisa, Manatutu, Manufahi, Raiwa no munisipiu Vikeke. Elitor ia diaspora karailiur kompostu husi Australia rihungida atus hat walu nulu resing hitu, Korea du Sul rihungida atus rua hitu nulu resing hitu, Irlandia rihungida atus rua neng nulu resing hat, Portugal atus walu lima nulu resing neng, no Reino Unido hamutuk rihun rua atus rua ronulu resing sia. Baseia ba faz de registro nebe Secretariado Técnico Administração Eleitoral halo, hahuhu si lorong sanu resing walu fulang fevereiro, to lorong tolu fulang marsu ne, consegue recolha eleitoral hamutuk rihun hat liu mak vota, ia centro votação paralelo tolu nebe establece ia dili. Escala proceso eleitoral ia Timor-Leste, hosi tempo ba tempo, bot ba bebeik, husi rihung atus hat lima nulu resing, ia tempo konsulta popular tinang rihung ida atus sia senu resing sia, sae ba rihung atus hitu walulu resing hat liu, ia elesaun rihung rua senu resing walu. Hafoin Timor Leste Independencia, eleitu keras J. Alexandre Carola Xanana Guzmão, hodi asume knar nudar Presidente Republika, ia lorong ruanulu fulang mayu tinang rihung rua-rua, to lorong ruanulu fulang mayu tinang rihung rua hitu. Husi lorong ruanulu fulang mayu tina rihun rua hitu, to lorong ruanulu fulang mayu tina rihun rua sanu resin rua, J. Manuel Ramos Horta makasu meknar nudar sef estado badaruak iha era independensia. No Presidente Republika Datoluk asumi husi José Maria de Vasconcelos taurmatan ruak, husi lorong ruanulu fulang mayu tina rihun rua sanu resin rua, to lorong ruanulu fulang mayu tina rihun rua sanu resin hitu. Husi lorong ruanulu fulang mayu tina rihun rua sanu resing hitu to tina rihun rua-rua ne, Francisco Guterres Lolo makasume hela kargo ndar chef estado. Enquanto eleição presidencial ba periudu tina rihun rua ruanulu resing rua ne, intelektuais Timoruan hamutuk sanu resing ne, kandidatang hodi kompete atu sai presidente republika ba tina rihun rua ruanulu resing rua to rihun rua ruanulu resing hitu. Tuir konstitusi RTL artigo hitu nulu resing ne, kono ba eleição presidencial nian, alinea ida hateteng, atu sai presidente republika sehili tuir sufrazio universal, livre, direito secreto no ide-idak. Alinea daruak, eleição presidente republika niang, banati sistema manang ho voto barak liu, ho si voto hotu-hotu nebe válido, la sura voto nebe la válido.
iha alinea tolu hateteng, banghira kandidatu sira hetam votu hanesang, si halau fali ele saundala ida tang, liu tiha lorong tolu nulu husi lorong vota saung ida fuin liu bakotu. Iha alinea dahat hateteng, iha le saunda ruak, kandidatu nen ruane be hetam votu barak liu, no lahasai sira nia kandidatura mak beletuir. Ihar tiu hitu nuresing hitu konstitusong RTL alinea da ruak mensiona, Presidente Republika Fon sesimu pose iha lorong ikus, Presidente tuang ninia mandatu, no Presidente Fon sesimu pose iha lorong walu, liu tiha lorong publika saung resultaru ele saung nian. Ihar tiu hitu nuresing walu konba inkompatibilidadi Presidente Republika labele iha kargu politiku seluk, e kenar publiku iha nivel nasional, nomos iha kazu seluk halau kenar privado. Hafoin partisipa le saun iha lorong sanlu resinsia fulang marsune, kandidatu Presidente Republika ba periudu tina rihun rua ruanul resin rua to rihun rua ruanul resin hitu, na in sanlu resin neng nebe ezerse mos nio votu so esperanza bot atu bele sa chefe estadu nebe bele garantia independencia no unidade nasional. Presidente da mais próximo, presidente da Bessi Povo, a moto com o povo, que é a Sira, a tua ajuda a Sira, sai de ter isso aqui. Ele ajuda a ser uma Sira, a tua reta oportunidade para a escola, no emprego, também para a escola, não matem, bem, ele muda a ser na vida, muda a família e muda a nação. Quando é resultado, o tudo tem o fã bota de cima. Também, ainda nem a democracia. A velha, apoiando a Sira, a velha sente lá no terreno, quando a velha reta vitória. Vitória está começa hoje, para depois a Merua bele ganha resultado no mesmo dia que lhe a Merua. Sira tem que cumprir, cumprir regras principais. Primeiro, respeita a democracia, e segundo, respeita a Constituição, e no mais terceiro, respeita direitos humanos. A nessa candidata há sempre de um catarro carat manana de servir raida, né? Mas né, depende da vontade povo nian, depende da decisão povo nian. Se cede no manan, há de um catar lei é mais daquele lá com tamba Timor nem democracia mac manan. Além de né, candidato hosti número sorteio hitu to sanoresing nen mos garante, semanan e eleição presidencial tinang né, hodi lidera estado direito democrático Timor-Leste batinan 5 mai. Optimista, kata ka tina e dene e tina atu mai, feto Timor-Leste se lidera e tina inação ba povo ne moris dia. Tipo principal, maka oensato contribui para desenvolvimento nação da né, resolve problemas no mesmo que tem, consolida e fala de Estado de Direito Democrático. Né? Se votos resultar numa né, lá liu, né, porque há uma capacidade de conquista votos, né, maca, conquista votos do povo, né, maca, se dá algo na tom. Então, ira, né, vai sair referência para lá. Agora, há que é bom, né, sair de uma coisa urgente, liu. Claro, há a maioria do parlamento, elege mesa FON e o Parlamento para resolver a crise que acontece no Parlamento ou mudança ilegal que acontece em 2020. O povo confiança nem aqui tem presidente. E tem outro respeito ao povo nem lian, também ao povo nem lian, mas maroma que nem lian. Vox populi, vox lei. Que eleito sai presidente da República, sai presidente para o povo toma. Halakon discriminação. Candidato Sira Seluk com número sorteio walu, sia no salu recintolu, gemen la consegue foto ser na expressão ba voto, tamba tu eleição e a município no rua Seluk, anessan candidato número sorteio sanulu no salu recin Lima, ne horas ba tu vota la claro. Tur calendário ne BCN prepara no público e jornal da República, apuramento municipal ba resultado Sira, no haruka acta eleitoral Sira, no elemento Sira Seluk, hanesan voto nulo, voto protestado no reclamação Sira,
Husiloron sanu resinsia toro anu resinida fulang marsu rihun rua ronu resin rua. Apuramentu ikus ba resultado nasional husiloron ronu resin rua toro ronu resin hat fulang marsu tinang ne. Sene siharuka akta resultado sira ba tribunal rekursu ia lorong ronu resinsia fulang marsu ne banyira lai rekursu ruma. Ia lorong tolu nulu fulang marsu tolorong ida fulang abril tribunal rekursu halo analize ba dokumentasau nebe sene haruka valida resultado sira, fosa resultado no anúncio número eleitoral sira nebe regista ona, votante, voto branco, voto nulo, no voto sira nebe atribuiona ba candidato ide idak. Nune, ia lorong rua nulo fulang maio tinang ne, se ia mos cerimônia tomada de posse, ia âmbito celebração lorong restauração independência, badala rua nulo tinang ne. Equipa cobertura, GMN. No dar cidadão, tem que garantir nação no futuro nebediak. Fo confiança ho de hile candidato ida sa no dar chefe do Estado. Ita ho te dever ho de contribuir li husi itane voto. Tang itane voto mak determina nação no futuro. Equipa cobertura, ZMN.